Esperanto. Bienvenue, bonvenon Esperanto Magazino numéro 351, numéro 351. Nous sommes le 29 avril, la 29 de aprilo. Esperanto Magazino, c'est une heure d'actualité, de découverte, de rencontres, de reportages, de création, de musique et de littérature autour de la langue internationale Esperanto, mais plus largement autour des langues et des cultures, des échanges et de la solidarité internationale. Esperanto Magazino estas unu hora elsendo, parte en Esperanto, parte en la franca. Ni parolas pri la internacia lingvo, sed ankaŭ pri aliaj temoj. Vi povas aŭskulti nin ĉiuj lundon de la 20 ĝis la 21 vespere en kanalsud.net. Ne atendu por ariĝi la Telegram-kanalon Radio Forumo. Vi ankaŭ povos reaŭskulti la podcaston en toulouse.oceo.net. Vous pouvez nous écouter tous les lundis soirs de 20h à 21h sur Canal Sud 92.12.2 en région toulousaine et sur canalsud.net partout dans le monde. N'hésitez pas à nous rejoindre en direct sur notre canal de discussion Telegram Radio Forumo. Vous pourrez aussi nous réécouter en podcast sur toulouse.oxio.net. À la technique ce soir, Étienne et Nicolas. Et dans le studio, moi et Fritzo. Bonjour, saluton. Saluton, kiel vi fartas? Bone, mi devas diri ke mi estas iomete streĉita, sed krom tio bonas. Bone. Donc, au programme ce soir, quoi de neuf, kio novas? La première série en Esperanto, la unua televid serio en Esperanto, une exposition sur Zamenhof, expositio pri Zamenhof, un article sur Iofo, articolo pri Iofo, une rubrique sur les araignées, rubrico pri araneoi, et une rubrique littéraire, literatura rubrico, et bien sûr, pour finir, l'agenda. Comme d'habitude, nous vous faisons découvrir de la musique en espéranto de tout style et de tout pays grâce à notre partenariat avec le label indépendant Vinyl Cosmo. La prochaine chanson, c'est de Karina Prokio, de l'album Karina cantas por vi en Esperanto. Prokio la cielo bluas, kaj vento blovas. Prokio birdoj povas flugi, sed mi ne povas. Prokio ĉiam tago venas, kaj luna suno, kaj steloj kaŝas sin matene, foriras luno. Demando en la capo multas, mi volas pri ĉio en la mondo tuta. Jes, pri ĉio. Pro kio nuboj povas esti,
mi volessi riccio el mondo tutta demando el capo multas mi volessi riccio el mondo tutta yes riccio mi volessi yes riccio mi volessi yes riccio mi volessi yes riccio mi volessi yes riccio Kio novas? Quoi de neuf? Quoi de neuf? Kio novas? La unua televidserio en Esperanto sen lime, baldaŭ debutos. Financita de EU kaj realigita de Teo, la serio sekvas la aventurojn de 17 partoprenantoj veturantaj de Rotterdamo al Barcelono per interrail karto kaj petveture. Ĉiuj epizodo havos defiojn kiel bicikladon tra Rotterdamo aŭ dansadon de la bambo en diversaj urboj. La serio celas montri la vivon de la junulara esperantista movado kaj estis vera uzo de Esperanto en realaj situacioj. Krome planoj jam ekzistas por la sekvanta sezono inter Berlino kaj Vilno, promesante pli da aventuroj kaj pli bona sperto. La première série télévisée en espéranto, Esperanto sen lime, débutera bientôt. Financée par l'Union européenne et réalisée par Théo, la série suit les aventures de 17 participants voyageant de Rotterdam à Barcelone, autostop et en utilisant un billet Interrail. Chaque épisode comprendra des défis comme faire du vélo à travers Rotterdam, du danser la bambo dans différentes villes. La série vise à montrer la vie du mouvement espérantiste jeune et l'utilisation de l'espéranto dans des situations concrètes. De plus, des plans sont déjà en cours pour la saison suivante entre Berlin et Vilnius, promettant encore plus d'aventures. En la Museo de la Kulturo kaj Intenteco de la Litoviaj Ludoj, situata en Vilno, estas nova ekspozicio pri Ludoviko Zamenhof kaj lia rilato al Litovio. La muzeo, konstruita antaŭ lernejo, prezentas la historion kaj heredaĵo de la ludoj en Litovio. Tie la ĉambro dediĉita la lingvoj estas interesa por esperantistoj, ĉar ĝi ankaŭ inkluzivas informojn pri Zamenhof kaj Esperanto. Au nouveau musée de la culture et de l'identité des Juifs lituaniens, situé à Vilnius, se trouve une exposition sur Ludovik Zamenhof et sa relation avec la Lituanie. Le musée, construit dans une ancienne école, présente l'histoire et le patrimoine des Juifs de Lituanie. La salle dédiée aux langues peut être intéressante pour les espérantistes puisqu'elle comprend également des informations sur Zamenhof et l'espéranto. Antaŭ kelkaj semajnoj ni rakontis al vi nia sperton ĉe la ĉi-jara internacia junulara festivalo IOFO, organizita de la Itala Esperantista Junularo. Se nia rakonto pri la sperto lacis vin deziris pli, aŭ se la antaŭa teamo de volontuloj mankas al vi ekde ilia translokiĝo
eksterlanden, vi havas bonajn novaĵojn por vi. Eloise kaj Lea kundividas sian sperton kun ni dum la sama evento en siaj propraj artikoloj ĵus aperirintaj en la retejo de Tejo kaj Ecei. Iru rapide legi ilin. Il y a quelques semaines, nous vous avons parlé de notre expérience au Festival international de la jeunesse espérantiste de cette année, organisé par la jeunesse espérantiste italienne. Si notre récit vous a donné envie d'en savoir plus, ou bien si l'ancienne équipe des volontaires vous manque depuis son départ à l'étranger, nous avons une bonne nouvelle pour vous, voire deux bonnes nouvelles. Héloïse et Léa nous font profiter de leur expérience de IOFON dans leurs propres articles, tout juste publiés sur les sites de Théo et de Ecei. Alors foncez les lire. La prochaine chanson, c'est de Junior Ngangu, Libera, de l'album Conga Espero, de l'Afrique. La liberezza in la mondo. Flugo liberi, anche libera. Voyaggio che han fi povos. Il ne bezona saison. Sen bagaggio, oh yes. Il gioias. Libera, mi estas libera. Libera, mi estas libera. Canto forte e libera in salmone. Danzo che vi povos. Ne sorgo fripolizo. Sen bagaggio. Già mi estas monda civitanai. Libera, mi estas libera. Canto libera, libera. Libera, mi estas libera. Canto libera, libera. Flugo liberi, io che le libellai. Voyaggio che un fi povos. Ili ne bezonas vizon. Sen bagaggio, oh yes, ili gioias. Libera, estas libera. Canto libera, libera. Libera, estas libera. Canto libera, libera. Canto forte e libera salmon. Danzo che un fi povos. Ne sorgo fripolizo. Sen bagaggio, già mi estas mon attività noi. Libera, mi estas libera. Canto libera, libera. Libera, mi estas libera. Canto libera, libera. Yo, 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 yo. E allora sper che vi ne povas esti la mia. Por tiam, cara maranino, vi estas la plej mirinda virino, kiu ia ankaŭ mia vojo. Bela vi estas, Marianino, bela dia speco, kiu ekflamigis jo, la sango de lila viro, matene ruĝo, mi vidis vi. Yo, yo, bani en rivero, vi staris tie, rekte veni jo la mano levinte al la cielo, ka via bronza figuro estus ornamanta, ĉiukelka templo, vi estas bela, nenia alia virino estas nura amo, aha, aha, nura amo, aha, aha. Nura amo, yo, yo, yo. E allora spero che vi ne povas esti la mia.
por tiam, cara maranino, Javi estas la play mirinda, virino kio e ankas mia voyo, de la vi estas Marianino, bella tia spezzo kio examigio, la sangre la viro, matene ruggio, mi vidisi, yo, bani eri vero, vista risie, io la mano le vite alla cielo, che via bronza figuro es tu torna mangia, più che templo, fiesta stella, mia alia virino estas nura amo, aha, nura amo, aha. Oh yes, libera. Oh yes, libera. En Africo. Oh yes, libera. Oh yes, libera. Quella la Nelson Mandela. Oh yes, libera. Oh yes, libera. Kwame Nkrumah. Oh yes, libera. Oh yes, libera. Lumumba. Oh yes, libera. Oh yes, E loro perché es la mia portia, cara maranino, Javi estas la play mirinda, virino kio e ankas mia voyo, de la vi estas Marianino, bella tia spezzo kio examigio, la sangre la viro, matene ruggio, mi vidisi, yo, bani eri vero, fista risie, retke finio, la mano le vite al cielo, la fia bronza figuro, es tu sorna manda, giunga ca templo, esa stella, nenia alia virino estas nura amo, nura amo. oh yes, libera. Oh yes, libera. Oh yes, libera. Oh yes, libera. En Europo, gi estas ambaŭ la plej komuna kaj la plej racia, la malplej racia fabio. Yes, hodiaŭ ni parolas pri araneoj. Mi devas diri, ke kiam mi estis pli juna, kiam Etienne estis pli juna, ili timigis lin. Nun li tre ŝatas araneojn, sed li ne povas havi ilin sur sia mano kiel insektojn. En Europe, c'est à la fois la phobie la plus répandue et la moins rationnelle. Oui, aujourd'hui, nous allons parler des araignées. Je dois vous avouer qu'Étienne, quand il était plus jeune, était terrifié par les araignées. Mais aujourd'hui, il a appris à les aimer, même s'il ne peut toujours pas en prendre dans la main, comme il le fait avec les insectes. Unuae aferoi unue, kio estas araneoi? Araneoi ne estas insectoi, sed kiel insectoi kai crustuloi, ili estas arthropodoi. Arthropodoi havas externan skeleton, kai devas ŝanĝi ĝin dum iliaj vivoj. Araneoi havas ok kruroin, kai iliaj korpoj estas el du partoj. Cefalotorako kai abdomeno. Estas la plej videbla malsameco kun insektoj, kiuj havas nur 6 krurojn kaj tripartan korpon. Nenia araneo povas flugi, tamen iuj povas salti aŭ pendiĝi per silkfadeno. Oni povas trovi araneojn preskaŭ ĉie sur la planedo, krom oceanoj kaj ĉe la polusoj. Commençons par le commencement. C'est quoi les araignées? Les araignées ne sont pas des insectes, mais comme les crustacés, ce sont des arthropodes. Les arthropodes ont un squelette externe et doivent le changer en muant plusieurs fois dans leur vie. Les araignées ont 8 pattes et leur corps est en 2 parties, céphalothorax et abdomen. C'est la différence la plus évidente avec les insectes qui ont seulement 6 pattes et un corps en 3 parties. Aucune espèce d'araignée ne peut voler. En revanche, certaines peuvent sauter et d'autres peuvent se suspendre en rappel à l'aide d'un fil de soie. On peut trouver des araignées presque partout sur la planète, à l'exception des océans et des pôles. Ĉu ili estas danĝeraj? Se vi loĝas en okcidento, nenia araneo estas danĝera. La plejparto eĉ ne povas mordi tra la homa haŭto, ĉar ili estas tro malgranda. En Francio, la plej venoma specio estas la tarantulo.
Lycosa tarantula, kiun oni nur trovas en suda Francio. Ĝi ne estas danĝera, ĝia mordo estas tiel dolora kiel vespo, kaj ĝi preskaŭ neniam eliras de sia cavo. Fakte, inter la pli ol 50,000 specioj de la tero, neniu estas mortiga. La kelkaj mortoj, kiu okazas, estas konsekvence de infektado sen kuraca prizorgo. Sont-elles dangereuses? Si vous habitez en Occident, aucune espèce d'araignée n'est dangereuse. La majeure partie ne peut même pas mordre à travers la peau humaine car elles sont trop petites. En France, l'espèce la plus venimeuse est la tarentule, Lycosa tarantula, que l'on ne trouve que dans le sud de la France. Elle n'est pas dangereuse, sa morsure est aussi douloureuse qu'une piqûre de guêpe et ne sort presque jamais de sa cachette. En fait, parmi les plus de 50 000 espèces d'araignées connues sur Terre, aucune n'est mortelle. Les quelques morts enregistrées à leur actif sont la conséquence de surinfections de morsures sans prise en charge médicale. Sed kial ili timigas nin? La respondo estas en la kulturo. En filmoj, araneoj kutime estas mortigaj monstroj, ekzemple en la Majstro del Ringoj aŭ en Harry Potter. Kelkfoje estas eĉ horrorfilmoj pri araneoj kiel Arachnophobia aŭ pli freŝe Vermins. Tamen en aliaj kulturoj araneoj estas bonaj bestoj. Ekzemple en okcidenta afrika mitologio la araneo Anansi estas afabla kaj amuza rolulo kiu alportas pluvon kaj eklernis al homoj kiel kultivi. En Siberio kaj Vietnamo araneoj estas liberaj animoj kiujn oni devas protekti. Estas tre saĝa konduto, ĉar araneoj estas tre grava por ekvilibro de ekosistemoj. Mais pourquoi avons-nous peur d'elles? La réponse est dans la culture. Dans les films, les araignées sont habituellement des monstres mortels, comme par exemple dans Le Seigneur des Anneaux ou dans Harry Potter. Parfois, il y a même des films d'horreur qui ont pour thème les araignées, comme Arachnophobia ou plus récemment Vermine. Cependant, dans d'autres cultures, les araignées sont des animaux positifs. Par exemple, dans la mythologie de l'Afrique de l'Ouest, l'araignée Anansi est un personnage gentil et amusant qui apporte la pluie et apprend aux hommes à cultiver la terre. En Sibérie et au Vietnam, les araignées sont des âmes libérées que l'on doit protéger. Un comportement très sage car les araignées sont très importantes pour l'équilibre des écosystèmes. Je confirme, je vis moi-même avec des araignées pour ne pas avoir de moucherons chez moi. Avec des araignées, qu'est-ce que ça veut dire? À la maison? Je ne les tue pas. Elles vivent dans mon salon et dans ok. la plupart des pièces chez moi. Tout de suite, nous écoutons une musique de Baroque Proyecto, Kashiri, de l'album Gwyn Jarcentoj.
Ci estas la biero del arbaro, mi trincas ce la festoi, cae ancao endritado al aldioi. Ci estas la biero del arbaro, mi trincas ce la festoi, cae ancao endritado al aldio. Casciri la trincaggio della dioi, farita el maniuco della vinoi. Casciri la trincaggio della dioi, farita el maniuco della vino. Casciri la trincaggio della dio, farita el maniuco della vino. Casciri la trincaggio della dio, farita el maniuco della vino. Lecture. Lecture. Legado. Legado. Dio, Psicio kaj mi estas la nomo de la lasta libro verkita de Claude Piron, siatempe fama esperantista aktivulo. Mi mem prenis la libron kiam oni ofertis gin dum la lasta junulara Esperanto semajno, en Storkov. La libro mem temas pri psikisto kies paciento surprize sanigis per iu nekredebla eterna amiko el transa mondo. Scivoleme, la psikisto demandas pli pri la detaloj de la transa mondo kaj organizas regulain considoin cun la paciento por pli bone compreni tiun mondon. Essence, la libro estas discutado inter sendiisto cae diisto pri Dio au almeno io simila al Dio. Dio, Psicio kaj mi est le nom du dernier livre écrit par Claude Piron, un célèbre espérantiste de son temps. Fritz l'a acquis quand on le lui a offert à la dernière rencontre de la Semaine des jeunes espérantistes, YES. Le livre a pour thème un psychiatre dont un patient guérit de façon miraculeuse par un fantastique ami éternel venu d'un autre monde. Curieux, le psychiatre demande plus de détails sur l'autre monde et organise des entretiens réguliers avec le patient pour mieux connaître ce monde. Le livre est essentiellement une discussion entre athéistes et religieux. Tre frue en la libro, la paciento accusas la psikiston imagi Dion cun grandai literoi, iu kiu superas aliaen. Reale, gi estas simpla cae eterna amico de ciu homo. Kiel tio povas esti? Vi eble demandas vin? Same la psikisto. Très tôt dans le livre, le patient accuse le psychiatre de confondre son Dieu avec quelqu'un qui est supérieur aux autres, qui s'écrit en majuscule. En réalité, il est un simple et en même temps un puissant ami éternel de chaque personne. Comment est-ce possible? Vous vous demandez peut-être. Le psychiatre du livre aussi. Mi jus usis la pronomon gi por prescribi Dion, sed facte en la libro la paciento usas novan pronomon, di, por Dio, dum la psikisto insistas usi gi au tiu por paroli pri la amico de la paciento. J'ai utilisé le pronom neutre en espéranto, équivalent de it en anglais, pour décrire Dieu. Mais en réalité, dans le livre, le patient utilise un nouveau pronom, di, pour Dieu, tandis que le médium, le psychiatre insiste pour utiliser le pronom neutre ou tiu, pour parler de l'ami du patient. Moi-même, le livre m'a fait inspirer, je me suis inspiré un peu de ce livre, et ma dernière chanson
a dedans du texte du livro. Mia playlista canto inspirigis de tiu ci libro ancao, cae mia lasta canto enhavas texton de la libro. Gi nomigas Psycho. Le nom c'est Psycho. Iu aspecte estas mondo sonĝa aŭ luda, kiel la mondoj kiujn elpensas infanoj aŭ bildostri desegnistoj. Sed ĉiam estas io pro kio estas ege pli ol tiuj la konversacioj, la faktoj. La fakto esti amata, estimata, alte taksata, aĉa. Ĉiam estas forma etoso de ĝojo. Kvankam la libro montras du kontraŭajn flankojn, ĝi sukcese bildigas ambaŭ tiel, ke oni povas vere kredi, ke ambaŭ same havas sencon. Specife la uzado de metaforoj en la libro estas tre sukcese farita. Ekzemple, kiam la psikisto demandas pro kio indas fariĝi halucina por sperti Dion, perdante la sekurecon de la regularo, kiu tiel precize priskribas nian mondon, por sperti din, la paciento respondas kun metaforo pri akvo. Bien que le livre montre deux côtés opposés, il les décrit avec succès de telle manière qu'on peut vraiment croire qu'il y a deux mondes. Plus précisément, l'utilisation de métaphores dans le livre est très réussie. Par exemple, lorsque le psychiatre demande pourquoi il vaut la peine d'avoir des hallucinations pour faire l'expérience de Dieu, tout en perdant la sécurité des règles qui décrivent si précisément notre monde, pour faire l'expérience du vous, le patient répond par une métaphore sur l'eau. Se oni ne povas naĝi, ŝajnas tute sensenca eniri akvon. Se oni provas apogi sin sur akvo, kiel sur tero, oni rimarkas, ke la akvo ne sukcese tenas onin, kaj oni falas en ĝi, kaj eble eĉ dronas tiel. Akvo ŝajnas tre danĝera kompare al la sekura tero, kiu havas pli simplajn regulojn. Sed se oni faras la paŝon kaj ĝuste lernas naĝi, oni fakte gajnas sekurecon, ĉar oni povas nun movi surtere kaj en la akvo, kvankam ĝi antaŭe ŝajnis tiom malsekura. Pli malpli tiel estas ankaŭ la rilato inter homo kaj Dio laŭ la paciento. Si vous ne savez pas nager, il semble totalement inutile d'entrer dans l'eau. Si vous essayez de vous appuyer sur l'eau comme sur terre, vous vous rendez compte que l'eau ne parvient pas à vous retenir et vous tombez dedans et peut-être même que vous vous noyez. L'eau semble très dangereuse comparée à la terre, sûre
qui a des règles plus simples. Mais si vous faites le pas et apprenez à nager correctement, vous gagnez en sécurité, car vous pouvez désormais vous déplacer sur terre et dans l'eau, même si cela semblait si dangereux auparavant. La relation entre l'homme et Dieu est plus ou moins la même selon le patient. De telles métaphores sont nombreuses dans le livre et la lecture peut être un peu dense et épuisante. J'ai moi-même senti un peu que peut-être les 2-3 chapitres avant le final étaient un peu répétitifs, mais la fin de l'histoire elle-même était à mon avis très bien faite. Ça m'a surpris et ça m'a même fait un peu rire. Tiae metaphoroi mult nombras en la livro, kai la legado povas esti suffice densa kai elĉerpeca. Mi mem pensis che la 2-3 chapitroi antau la finalo estis iomete ripeteca. Tamen la fino mem de la historio estas bele farita. Gi surprizis min kaj eĉ ridigis min iomete. La libro rilatas profunde al Claude Piron, ĉar la enhavo estas pli malpli persona sperto de li, se Fritzo ĝuste komprenis. Considerante che tiu estis lia lasta libro, eble li preparigis tiel por sia postvivo. La libro aĉeteblas interalie ĉe esperanto.org.uk kaj ligeblas senpage ĉe vorkoi.com. Le livre est profondément lié à Claude Piron, car le contenu est plus ou moins une de ses expériences personnelles. Si Fritzo a bien compris. Considérant qu'il s'agit de son dernier livre, peut-être préparait-il ainsi sa vie après la mort. Le livre peut être acheté, entre autres, sur esperanto.org.uk et peut être lu gratuitement sur vorkoi.com. Et tout de suite, nous écoutons Jomart Jomart kaj Natasha. Min vokas iamo, c'est de Jomart et Natasha. Min vokas iamo de l'album Amo Min. Min vokas iamo, aŭtuna ornamo, plena sopir. Min vokas somero, kaj sola ameno, tendara admir. En sonĝens vene, aperas revene somera vizir. La fara, la suna, kaj iu pli juna, simila al mi. Sopir sur papere, fai fetas despere, la fluto del vent. Canteto dell'amo, al mia iamo ne eblas reven. Callarmas la coro, callamas angoro, tra pluva e frap. Mi diras suffice, se tristo, sen fine, nur scrap. Decas hesiti, necesu militi, por gioio sen lir. Min vocas tendara medi sen compare, sopiras anir. Callarmas la coro, callamas angoro, tra pluva e frap. Mi diras suffice, se tristo, sen fine, nur scrap.
ti amo, aŭtuna ornamo, pluvplena sopir. Min vokas somero kaj sola meno tendara dir. L'agenda. Agendo. La 4 de maio, ciu el la occitanai biciclistoi estos invitita partopreni alla longega Bemi excursego. Ni ec iros de la capitolo je la oca matene, cae sequos la tush gis la arbaro, ce la fonto de la rivero. De tie ni plu biciclos al busons, por preni trainon reen al Toulouse. En tutte estas 90 kilometroi de biciclado. Venu. Le 4 mai, tous les cyclistes d'Occitanie sont conviés à la grande excursion vélo qui partira de la place du Capitole à 8h et suivra la rivière Touche jusqu'à sa source. Elle se terminera à Boussins après plus de 90 km de voyage, d'où vous pourrez prendre le train pour rentrer à Toulouse. Se vi disponeblas semain fine, la 15 gis la 16 de junio, venu al nia stagio en la ecovillaggio Sancta Camelo. La cursoi tie estas malfermitai al comenzantoi cae progressantoi. Vi povas aligi nun en plenumante la demandaron en nia retejo toulouse.oxio.net. Si vous êtes dispo... Pardon. Du week-end du 15 au 16 juin. Pardon, veuillez m'excuser. Venez à notre stage d'espéranto à l'éco-village de Sainte-Camelle. Nos cours sont ouverts aussi bien aux débutants qu'aux intermédiaires. Vous pouvez vous inscrire dès maintenant en remplissant le formulaire. Il y avait une traduction ici que... Oui, qui nous a fait vraiment beaucoup rire. Donc, venez à notre stage, on a beaucoup d'humour. Vous pouvez remplir le formulaire sur notre site internet toulouseoxeo.oxeo.net. Ok. Exceptionnellement, nous ne serons pas au Café des Langues la semaine prochaine, car nous participons à Brezzo. Il s'agit du Congrès européen d'Espéranto qui aura lieu cette année à Strasbourg du 8 au 12 mai. Malkutime ni ne estos en la lingvo cafeo la venontan semajnon, ĉar ni partoprenos Brezzon. Brezzo estas la Europa Esperanto-kongreso, kiu okazos en Strasburgo de la 8 gis la 12 de majo. Le prochain rendez-vous mensuel de l'association du Centre culturel d'Espéranto aura lieu le jeudi 2 mai, toujours à l'envolée, au-dessus de la Stronève 3, place des Avions à Toulouse. La réunion se déroulera à partir de 18h30 et le repas tchatch commencera à 20h30. Rejoignez-nous avec quelque chose à manger, à boire ou à clatcher, si vous le pouvez, pour partager ensemble. La venonta monata consido de la asocio Esperanto Kulturcentro estas ĵaŭde la 2 de majo. Ĉiam en l'envolée, super Astronef 3 placo de la aviadiloj en Toulouse. La consido okazos ekde la 10:02 kaj la manĝoklaĉo komenciĝos je la 12:02. Do, se vi volas kunportu ion por manĝi aŭ ion por priparoli kaj ĝuu kun ni. Merci pour votre écoute. Si vous souhaitez en savoir davantage sur l'agenda, rendez-vous sur notre site toulouse.oceo.net. Vous y trouverez également une page sur l'émission d'aujourd'hui avec tous les liens, les références des chansons et la possibilité de réécouter ou télécharger l'émission. Dankon pro via aŭskultado. En nia retejo vi trovos informojn pri la kantoj, ligilojn kaj povos reaŭskulti aŭ elŝuti la elsendon. Gis la venonta semajno, je la oka por nova programo. On se retrouve la semaine prochaine sur Canal Sud de 20h à 21h pour une nouvelle émission. Bonne soirée, bonan vesperon, Gis la dernière chanson de Paflik, Fek al Esperanto.
Fek, mi convenas al problema. Chiar vom sentas mi abdomeno. Mi parlas pri merda lingvo, el pensita destulta avoiesia. Temas pe Esperanto, de ci mi estas malamanto. Esperanto al mi ne placas, kai viai capoi ege anchas. Mi nur lernis Esperanton por insulti vi. Esperantisto bonas kiu mortigas sin. Se vi denove nomas min samideano, ciu ke mi endangerigos vian sanon. Vian sanon. Malerno, forgesu, fikicio, vegelverdo. Malerno, forgesu, fikicio, vegelverdo. Malerno, forgesu, fikicio, vegelverdo. Malerno, forgesu, fikicio, vegelverdo. Antaŭ mi renkontis vin, mi estis ja pacema homo, sed kiam mi vidis la komunumon, mi ekvolis detrui ĝin per bombo. Neniam mi volos pacon, neniam kun kretenoj kiel vi. Mi havas nenian spacon en via merda fanatika sekto. Stranguloj kun okulvitroj amasiĝas, kaj epidemikoĉis fotoj sin masturbas. Esperantio jen dua ŝanco por maldekemuloj vi kapti piĉojn. Krom la babo kaj verdaseo sur muro, mi rimarkas nenian esperantan kulturon. Falsa literaturo, povra fek lingvo ni ĉiam batalos por via malapero. Malernu, forgesu, fikiĝu, vegelverdo. Malernu, forgesu, fikiĝu, vegelverdo. Malernu, forgesu, fikiĝu, vegelverdo. Malernu, forgesu, fikiĝu, vegelverdo. Ci comprenite? De mongolismo, kiu sin credas nova elitul. Metu vian verdan flagon kaj verdan stelon en vian dikan merdan pugon. Mi ne amas vin, ne, kaj ne ŝatus ruliĝi kun vi, ne. En la herbo ridante, ne. Kun blua floron en la buŝo ankoraŭ ne. Nia rep estas la plej bona, kaj samtempe la plej malbona. En Esperantio mi estas vazo sola. Yes. Esperanto povras kiel lingvo, insulti Esperante estas kiel pafi per akvo. Sed la paflik en efekto, hejmen, mi baldaŭ sendos vian sekton hejmen. Dediĉita al ĉiuj kiuj jam tabeis. Malernu, forgesu, fikiĝu, vegelverdo. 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 Esperanto.